E meta mas grandi di One Generation at a Time ta e parti di fortalece famia su bienestar general y tambe e parti di salud mental. Ariba veld nos mira hopi biaha cu esaki ta un pregunta cu tin ora no tin contesta p'e, mayoria famia kier un contesta riba dje, anto e biaha aki nos bay duna na esaki. Besides di haci esaki den nos trabou diario, nos mira e importancia pa crea un conferencia pa duna famia na e sosten ariba e parti aki. E evento aki tambe ta tuma luga dia 24 di october venidero. E tambe un evento largo di 8 or y mey te 2 or y mey di merdia na Renaissance Convention Center. Mi ta kere ta hopi importante pa anuncia cu nos tambe ta cuminsa cu 5 famia. Tambe tin un link disponibel aki rato ariba nos Facebook page di FADA, bo tambe haya esaki tambe ariba Facebook page di Tienda di Educacion, cu ta nos partner pa loke ta One Generation at a Time. Pa Aruba Bank, sigur ta un placer pa un biaha mas nos por sostene FADA den e bunita trabou cu nan ta eherciendo caba pa hopi tempo, caminda cu FADA a bin ta sigur trece e concientisacion di nos comunidad sobre di salud mental. Pa nos esaki tambe sigur ta algo hopi importante y ta alinea tambe cu e pilarnan strategico di nos banco, caminda cu nos kier cu e importancia y duna oido na salud mental, entre otro, ta hopi importante. Y den e evento aki cu FADA ta organisa aki, One Family, esaki sigur ta pa tambe fortalece e nucleo familiar cu nos tin den nos comunidad. Kico Tienda ta hasi, nos ta duna guia y sosten na mayornan, educadornan, cuidadornan, di muchanan y hoben di 0 te 18 aña. Despues di nos conferencia di famia, FADA a acerca nos, nos tin un conferencia di famia na mei, cu e idea aki, cu ta uno super great pa kico, paso normalmente un conferencia ta basa riba grupo meta hopi habri, pero e biaha aki e grupo meta ta uno hopi dirigi, cual ta trata di echt manera Rubiela a menciona, famianan cu ta bin hunto na un mesa, den un sala cu hopi profesional, pa asina trata diferente punto di comunicacion, conexion, con pa tin mas empatia cu otro a base di diferencia di generacion. Nos sa tin biaha ta dificil comprende otro como famia, anto ora nos a tende e meta tras di esaki hunto cu Dr. Clemencia Eugene tambe, cual su pasion ta traha cu famianan aki na Aruba. Claro cu si, cu Tienda a join y nos kier invita tambe tur famia cu nos a traha cu nan directamente of cu no a traha cu nan directamente pa join e session aki. E tambe ta uno di berdad di hopi balor pa boso como famia.